í bláum skugga að brosir breið. Við eigum pípu kannski eilítið meir. Við eigum von og allt sem dæmt og deyr. Við áttum kakkan, þúur og þræs og Astral Tertu.
Já, hann er engin venjulegur mann og hann býr í næsta nágrenni minn og hann er alveg ofboðslega frægur. Hann tók í höndin á mér, heilsaði mér, hann sagði komstu stæða og funa og losa fyrst náttúruna en það við teljar hængur á sem ég hyggst nú segi ykkur frá. Ég dansa sjaldan og djamma lítið, dömunum finnst það svolítið skrítið en ég svona kambó kankvís og fær kunni ekkert að meðhöndla fær en ég get ekki gert þetta því að ég bara eins og ég ég get ekki gert þetta því. Því sit ég sem oftar yfir gefin æfundur borðinu samba skrefin að pælandi meyjarnar toga mig í en ég tek ekki sjensinn á því. Ef einhver vínan með því það spildi þá viss ég ekkert hvað gera skildi og þar að auki mér hugur rís við holdinu þegar það rís. Já, ég get ekki gert eitt af því að ég bara eins og ég ég get ekki gert eitt af því. Get ekki gert neitt af því. Get ekki gert neitt af því. Get ekki gert neitt af því. Að ég bara eins og ég Ansta ekki eftir mér. Mikið lítur þú vel út, baby. Frábær á. Neitað mér á næstum allt. Nær taktaði mér þessi sábu vel. Og ef ég rekst á eitthvað sá vil ekki sjá það með allt á hér.